أشهد أن محمدا رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Нилъеца жакъа, иншалла, гъазаватазул бицине букӀунел, гъазаватал байбихьиялъул. Гъазаватил абураб рагӀи жибго нилъеца общий гьанже бокьараб жигьадалда гъазаватил абулаха, амма хӀакъикъаталда гъазават абула авараг жаниб гӀахьаллъарал рагъазде. Хадуб нилъеца общий хӀалда хӀалтӀизабулаха. Авараг жаниб гӀахьаллъичӀелде гъазаватилан абуларо хӀакъикъаталдаха. Гьел гъазаватазул хӀакъалъулъ жакъа бицине буго нилъеца, Аллагьас хъван батани, байбихьи гьабизе буго бициналъул. Общий аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасе, изну Аллагьасул рахъалъан бачӀаралдаса нахъе гъазаватал гьаризе, 27 гъазаваталда гӀахьаллъанила авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, живго. Цоги живго гӀахьаллъичӀелги аварагас гӀурмиялда жаниб чанги рукӀан, гъозде сариятила абула, боял ритӀи, живго авараг жанив гьечӀонха, цоги бокьарав асхӀаб гъо боялда тӀад амирлъунги тунха. Гьединан живго гӀахьаллъараб 27 гъазават букӀанила. Живго жанив гӀахьаллъарав абурабги магӀна, именно непосредственно живго гъова жанив вагъей, хвалчацагун вагъей, гьелги ккечӀо аварагасул щибаб гъазаваталда жанирха. Жанив гӀахьаллъана, асхӀабзаби рагъана, живгоги боялда жанив вукӀана. Щайгурелъул УхӀудалъул гъазаваталда гурони, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, живго гьадин вагъизе ккечӀила жанив гӀахьаллъанигиха. УхӀудалъул гъазаваталда гурони. Гьелъ гьезде абула гъазаватила. ТӀоцебесеб гъоб ислам бачӀаралдаса нахъе аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, 10 хадуб гӀаги сон Аллагьасул рахъалъан изну букӀинчӀо рагъизе. Аварагасде 13 сон Маккаялда жинца аварагас барабги, Мадиналде хадув вачӀунги приблизительно 15 гӀанасеб соналъха. БетӀергьан Аллагьас аварагасе амру гьабуна, гьел заманалда жаниб, гьел щиб гьез зарал гьабуниги гьел капурзабаца, гьездаса мун вусса, гьез рицун жоялъухъе дуца кӀвар гьабуге, дуца сабруги гьабе. Аллагьас къотӀиги гьабуна аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, бергьенлъи нужее щвезе буго. Гьелъ доба кинал зарал нилъеца рицанха, хасго Маккаялда ругеб мехалъ капурзабазул рахъалъан асхӀабзабазе щварал гьагъал заралал, хӀатта чӀваралцин ккана нилъеца дора рицарал, гьеб мехалъцаги аварагасги гъозде букӀана хабула, нужеца сабру гьабе. Сабру гьабе, нилъее жеги амру бачӀун гьечӀо гьелгун рагъизе. Щайгурелъул Маккаялда ругеб мехалъ вообще-го дагьал чагӀи рукӀана, гъозде данде рагъизе къуват букӀинчӀо. Уже гьижраги гьабун, аварагасда нахъе лъунел асхӀабзабиги гӀемерлъун, гьезулъ иманги щулалъун гьединаб къагӀидаялъ гьел асхӀабзабалъ Мадиналде гочун хадусанха, гьев авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жидеца, жидерго лъималадаса, руччабадаса, эбел-инсудаса цеве гьавизе гъоз лъугьараб мехалъ гъоб иманалъул рахъалъан къувалъизе къувалъун, гъол капурзабиги жидерго гьагъаб куфруялда чӀараб мехалъ, гьеб мехалъ БетӀергьан Аллагьас амру гьабуна гьагъадилан гъоз щулалъун хадусан рагъ гьабизе гъозде данде. Гьеб амруги тӀоцебесеб бачӀараб кӀиабилеб гьижрияб сон Сафар моцӀалъ. Где-то гьеле приблизительно 15-абилеб сон авараглъи кьуралдаса нахъеха. Гьанже гьаб аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасде, гьел капурзабазде данде рагъ гьабиялъул лъабго этап буго ина, вахӀю бачӀиналъулха. ТӀоцебесеб этап аварагас гьелеб Сафар моцӀалъ бачӀараб амру, Аллагьас рещтӀана гъосда, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا». Аллагьасул рахъалъан изну букӀила гьел муъминзабазе, жидеде данде гьел капурзабаца рагъ гьабуларгел, ай гьезде данде рагъ гьабизе изну буго, щай, гъол капурзабаца гьабураб зулмуялъухъ. «وإن الله على نصرهم لقدير». БетӀергьан Аллагьги гьел муъминзабазе, бусурбабазе бергьенлъи кьезе хӀалкӀолев вуго. Гьале гьаб тӀоцебесеб аят, изну кьун бачӀараб жигьадалъе. Гьаб жигьадалъе гьаб изнуги тӀоцебесеб этап тӀадаб гуреб букӀараб, бегьизабуна. Бегьизабуна гьаб, амма гьалъул бегьизабиги хадусеб аяталда буго, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «فإن قاتلوكم فاقتلوهم». Гьаб тӀоцебесеб бегьизабиги гьалда хас гьабуна. Гьел нужеде данде рагъ гьабулеб мехаца гьабе данде рагъ, изну буго нужее. Ай, гьаб тӀоцебесеб аяталдаги жеги жалго жедецаго байбихьизе гъоб рагъ гьабизеха бусурбабазе изну кьечӀо. Гъоз капурзабацаги байбихьун, гъол тӀаде рачӀани данде рагъ гьабе нужеца гъозде. Гьеб тӀоцебесеб этап. Гьеб бачӀараб, изну кьураб жигьадалъул рахъалъан. Гьанже доб ГӀабдуррахӀман бин ГӀавф, Микъдад бин Асвад, Къудамат бин МазгӀун, СагӀд бин Аби Вакъас, гьал гьада Маккаялда ругеб мехацаго кутакалда бищун гӀемер гъоб капурзабазул рахъалъан зарал щварал рукӀанила гьал асхӀабзаби, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин. Доб Маккаялда ругеб мехаца гьаз абуна: «Я Аллагьасул Расул, гъоб жагьилаб заманалъ, жеги ислам босилелде жал цо тӀадегӀанлъиялда рукӀана, жедеца иман лъураб мехаца ниж цо гӀодорегӀаналъун лъугьана, гъол гъоз зарал гьабулеб букӀана капурзабаца. Жеде изну кьела гьал чагӀаде данде рагъизе», доба Маккаялдаго абунила гьазха. Гъоб гӀемер гъоздасан бугеб заралалъ. Аварагас гъозде абула: «Нужерго кверал цӀуне гьездаса. Жинде амру гьабун бачӀун гьечӀо жеги рагъалъул хӀакъалъулъ, рагъ гьабизе бегьиялъулъ». Гьанчо Мадиналдеги нилъеца гьанчо бицухъе гьижра гьабун, уже Аллагьасул рахъалъан гъозде данде гъоб изну бачӀараб мехаца рагъ гьабизе, цо-цоязе бокьичӀила гъоб, гьел асхӀабзабазеха. Доба жеде изну кьейила, гьал капурзабазде данде рагъ гьабизейила рукӀарал асхӀабзабазеги цо-цоязе цинги бокьичӀила гъоб, гьеб мехаца Аллагьас рещтӀанила, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. «ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم». Халатаб аят буго, доб Маккаялда доз абураб жо ракӀалде щвезабун Аллагьас аварагасде абулаго, дуда рихьулищила гьел гӀадамал, гьел асхӀабзабиха. Дуца дов Маккаялда гьез изну кье жеде рагъезейила абураб мехаца, жеги амру бачӀун гьечӀо, жеги дагьаб сабру гьабе, нурго квералги гьел капурзабаздаса цӀунейила абурал гьел рихьулищила. Гьанчи дудайилаха, ай, гъоб цо Аллагьас гъозда цо бадиб чӀвай гӀадин гьабунха, гьанчи нужер разилъунгутӀи щибила абурабха. Халатаб аят буго гьениб. Гъоз абулаб кӀараб жоги, абулаб буго Аллагьасаб аяталда, цо дагьаб нахъ бахъун кӀаранила Аллагьас гьаб амру гьаби, жигьадалъул. Аллагьас абулаб буго цинги хӀакълъунго гьаб дуниялалъул лаззат, гьаб дуниял, гьелдаса лъикӀаб нужее ахират буго. Гьеб жигьадалъухъ нужее щола, нужеца жигьад гьабе. Халатаб аяталда бицунаб гуниб, гьаб аят рещтӀиналъ гьеб кканилаха сабаб. Гьадинан гъоз абураб мехаца. Гьанчи гьал гъазаваталдаги цогӀаги кинабниги имамзабазул, гӀалимзабазул ижмагӀ бугила, ай авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, рагъул байданалдаса жив цогӀаги нахъе къазе ккечӀила авараг, нахъе къачӀила авараг. КьучӀал хӀадисал рачӀанила, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бищун цеве вукӀунаан, гьев гьенивги чӀолаан цоги бусурбаби тӀуранигиха. Рехрихун аниги нилъеца цебеги бицанха, цебеги бицун кӀана, бищун тушманасда гӀагар вукӀунаанила авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Нилъеца гьаниб абуна, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кинавниги гъазаваталда вагъизе ккечӀила, суал бачӀинарищ гьеб, бищун цеве вугеб мехалъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, вагъичӀун кин вукӀунев, бищун цевеларо жугьалъул магӀна бугила авлуго гӀалимзабаца, ай, гъоб байбихьун бищун гъозде тӀаде унанила авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъоб тӀаде иналъ кьоларелъул магӀна хадур асхӀабзабги рачӀинарищ гъов именно цинги щибаб гъазаваталда вагъизе кканила абураб жоха. Амма жо бищун цеве вукӀунанила авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Щайгурелъул, гьелеб нилъеца цебеги бицараб, Унго-унго хвалчаца вагъизе цохӀо авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цохӀо УхӀудалъул гъазаваталда гурин ккечӀила. Ну, батӀа-батӀал риваятал руго, цоги бакӀал Бадруялда кканила абуравги, цоги цо бакӀал кканила абурав, ну, кьучӀаб бачӀараб цохӀо леб УхӀудалда гурони гьаб хвалчацагун авараг вагъизе ккечӀила, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Бадруялъул гъазаваталдаги ХӀунаналъул гъазаваталда гурони, гьеб кӀияб гъазаваталда гурони, леб кӀияб гъазаваталда малаикзабиги рагъанила аварагасда цадахъ, цоги гъазаваталда рагъичӀила авараг малаикзабиясдаха, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасда цадахъ. Гьединго лъабго гъазаваталда, гьаб Бадруялъулги, ХӀунайналъулги, УхӀудалъул гъазаваталда гъов капурзабазул гьурмалъде аварагасул чӀимхалги речӀчӀанила, лъабабги нилъее хадуб бачӀина. Лъабаб гъазаваталгун гьеб жоги ккечӀила аварагасдасан гъозухъе речӀчӀиха, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасдаса. Гьел нилъеца абураб 27 гъазаваталда гӀахьаллъараб бакӀалда ругъунги аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, щвечӀила цохӀо УхӀудалъул гъазаваталда гурони. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, катапульталги лъун, тушманасде данде катапульталги хӀалтӀизаричӀила, ТӀаифалде гьабулеб гъазаваталда гурони. Ну, цоги риваяталда абулебго, Хайбаралъул гъазаваталдаги хӀалтӀизарунилаха. Гьел ошал катапультал. Гьанчи гьаб тӀоцебесеб этап саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасе жинцаго байбихьизе кьечӀо ихтияр, гъол тӀаде рачӀани ихтияр кьуна гъазават гьабизе, гъозде данде рагъ гьабизеха. Гьанже гъол кинабниги рахъалъан уже гъол гӀарабазул къабилабиги данделъун, гьел уже раккараб мехаца, данде рахъараб мехаца аварагасде саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасе гьаб щиб, рагъ гьабизе, уже асхӀабзаби, радияллагьу гӀанхум аджмагӀин, гъоб ярагъ тӀаса бахъулароан лугъуз. Уже кинабниги рахъалъан гъол капурзабаца хӀалтӀиги гьабун, гъол къабилаби данде гьаруна гъоз, Маккаялъул агьлуялъги жоги, гъодин кинабниги рахъалъан данде рахъараб мехаца гьал асхӀабзабаца тӀаса бахъичӀила ярагъ. Ай, кьижизеги гьеб яргъилъ кьижулан леб гьебго, гьаб ярагъул ретӀелги ретӀунха. Гьезги абуланила, гьадилан рукӀине ругилани, дуда рихьизе ругила, я Бичасул авараг, жал гьадилан гӀурми гьабула, гьадин ярагъги бан, рагъул ретӀелги ретӀун, расгиялдасаги хӀинкъичӀого нилъее кьижулеб заман бачӀинегӀан. Нилъги, нижги хӀинкъуларила Аллагьасукьа гурони. Гьедиланги абунел рукӀараб мехаца Аллагьас рещтӀанила аят: بسم الله الرحمن الرحيم. وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا. БетӀергьан Аллагьас къотӀи кьола бугила, обещать гьабула бугилаха гьел иман лъурал гӀадамазе, асхӀабзабазе, нужеца жедеца лъикӀаб гӀамалги гьабулеб, гъол квешал, гьел капурзабазул бакӀалъ Аллагьас нуж гьаризе руго дуниялалда. Гьезул бакӀалъ хисун нуж рукӀине руго, цере рукӀарал гъол квешал чагӀазул бакӀалъ лъикӀал гъол аварагасда нахъ, цере рукӀаралза нахъ рилълъарал чагӀи Аллагьас гьарурал гӀадилан. БетӀергьан Аллагьас динги щула гьабизе буго. Гьеб БетӀергьан Аллагь жиндаса разияб дин, исламияб динха. Гьеб хӀанчи нужеда бугеб хӀинкъиги БетӀергьан Аллагьас хӀалхьилъун, цинги божилъун, божиялде сверизабизе буго, безопасносталде сверизабизе бугоха. Гьедилан гьаб асхӀабзаб рукӀине гьадилан бачӀанила. Хадуб кӀиабилеб этап бачӀина буго, гъоб рагъ гьабиялъул, жигьад гьабиялъул, Аллагьасул рахъалъан бачӀана изну жедецавги байбихьизе. Гъол тӀаде рачӀинчӀонги, капурзаби тӀаде рачӀинчӀонги жедецавги байбихьизе, амма ункъо моцӀ хутӀизегӀан, ункъо моцӀалда жаниб изну бачӀинчӀо, ал-ашгьурул хӀурум, хӀарамал моцӀал абулеха, гьел моцӀал. Ражаб, ЗулкъагӀда, ЗулхӀижа, МухӀаррам. Гьелеб ункъабго моцӀалъ байбихьизеги ихтияр бачӀинчӀо, хутӀараб мехаца байбихьизе ихтияр бачӀана. БетӀергьан Аллагьас абуго, بسم الله الرحمن الرحيم: فإذا انسلخ الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين. Гьеб ункъабго хӀарамаб моцӀ араб мехаца нужеца рагъ гьабе мушрикунаде данде, капурзабаде дандеха. Гьеле гьеб кӀиабилеб этап. Гьеле гьебго кӀиабилеб соналъ, уже лъабабилеб этап, гьаб кинабго этапалги гьаб кӀиабилеб соналда жанибго ккарал жо руго. Лъабабго этап амру гьабиялъ, изнулъул жигьадалъе. Гьабги кӀиабилебги тӀадаб гьечӀо амру, гьабги бегьизабуна. тӀад гьабичӀо гьаб кӀиабилеб этапгиха. Гьанже гьелебго кӀиабилеб соналъ, гьелда жо лъабабилеб этап, Аллагьас уже амру бачӀана. Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. «وقاتلوا المشركين كافة». Нужеца рагъ гьабе кинавниги мушрикунаде данде. Ай, кинавниги мушрикунаде данде бокьараб заманалъ. Гьел хӀарамаб моцӀаца рукӀа, нужго гьезде тӀаде кӀанцӀун рукӀа, гьел нужеде тӀаде кӀанцӀизе рачӀараб батӀалъи гьечӀого. Гьаб уже лъабабилеб амру тӀалъиялъул рахъ бачӀана гьаб жигьадалъулха. Гьеб лъабабго этап буго гьеб гъазаваталъул бачӀараб. Гьанже хадуб бицунабго имамул ХӀалабияс, нилъеда гьалдасан лъараб жо бугила. Гьижра гьабиледе цебе, гьижра гьабун хадуб гьелеб сафар моцӀ, кӀияб гьижрияб сафар моцӀалде щвезегӀанги рагъ гьаби хӀарамаб букӀана. Щайгурелъул, гьеб мехалъ аварагас амру гьабураб жо букӀана дин тӀибитӀизабизе, дин щвезабизе, гьезие капурзабазе хӀинкъиги кьезе, иман лъечӀони жужахӀалдалъунха, рагъ гьабичӀогун, гьеле гьеб заманалъ. Щайгурелъул, гьеле гьеб анцӀила хадуб соналда жаниб, 70 аяталда жаниб бачӀана гьесие гьукъун рагъ гьабизе аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, 70 аяталда жанибха бачӀана гьедилан. Хадуб уже гьелеб нилъеца бицараб бачӀана уже изну рагъ гьабизе, амма тӀоцебесеб этап нилъеца бицаралда жедецо байбихьизе изну бачӀинчӀо. Хадубги жедецо байбихьизеги изну бачӀана, ункъабго хӀарамаб моцӀ хутӀизегӀан, хадуб цинги мутӀлакъабго изнуги бачӀана, бокьараб мехалъ, бокьараб заманалъ гьеб гъазават гьабизеха. Гьелеб лъабабго этап буго гьеб гъазаваталъул бачӀараб. Гьанчи гьелеб уже тӀалъиялъул рахъалъан сурату Тавбалда жаниб гьаб аятал рачӀараб мехалъ, гъов кинавниги капурзабаде данде гъазават гьабейилан абун, гьел капурзабиги, гьезул хӀалха капурзабазул, уже тӀадаблъун гъазават бачӀараб мехалъ лъабиде бикьанила. ТӀоцебесеб цо бутӀа капурзабазул аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, гъозде данде рагъ гьабулебха. Цо бутӀа капурзабаз гьел ругилаха, гьел капурзаби тӀаде кӀанцӀул гьечӀеб мехалъ, жидерго рокъор ругеб мехалъ капурзабиха. Гъозулго шагьаралда ругеб мехалъ тӀадаб букӀанила аварагасдаги асхӀабзабаздаги гьезехун данде гъазават гьабизе фарзу кифаятха. Цо къавмалъ гьабуни тӀаса кколедухъ, цо соналъ жаниб цо цӀоха. Гьеб хӀал букӀана тӀоцебесеб. КӀиабилеб, гьел капурзабазул дилан амру бачӀараб мехалъ гъазават гьабизе букӀанила жедее божилъи аварагас кьураб, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, божилъи кьураб, ай гьебгун сулхӀ, маслахӀат гьабураха. Аварагас гьелгун къотӀиги гьабураб гьел капурзабигун, гьел аварагасде данде рагъиларо, авараг гьезде дандеги вагъиларо, аварагасул тушбабазе гьез кумекги гьабиларо, ай цоцазе кумек гьабилаки амха. Гьеб кӀиабилеб бутӀа букӀана капурзаб, лъабабилеб агьлу зиммат, гьебги агьлу зимматил абула, цо соналъ жаниб кьолеб цо штраф, налогги босун, гьадилан жалго тун бугеб капурзабиха. Гьелеб лъабиде рикьана. Цоял рагъулел, кӀигоял гьелебго къотӀиги гьабун жалго таралха, гъоз расги зарал асхӀабзабазеги гьабичӀого. Но гьениб цогиги бутӀа буго, ункъабилеб, жедеца ислам босараб жалго чӀваялдаса хӀинкъун, ай мунафикъзабиха. Гьезехун уже загьиралда рекъон гурун аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, хӀукму гьабуларо, аварагасги асхӀабзабазде абула, нилъеца гьезул загьираб жо къабул гьабула, а гьезул рекӀелъ бахчунги куфруги кинабго жо нилъеца Аллагьасе тӀамун тола. Гьезда цинги тӀокӀаб жо гьабе жо кӀваралъухъ гъоз ислам загьир гьабиялдалъунха. Гьанчи гьелеб изну гьаб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, кьун хадусан, гьеб уже рагъ гьабизе авараг вахъана къватӀиве, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, 12 къо сафар моцӀалъул лъугьине хутӀараб мехаца. Исламдаха сафар моцӀалъ изну бачӀана, гьеб 12 къо лъугьине сафар моцӀ хутӀараб мехаца авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, вахъана къватӀиве. Гъазаваталъ, Ваданил абураб бакӀалъе. Гьаб буго тӀоцебесеб суал кьуни, тӀоцебесеб гъазават щиб, гъазвату Вадан. Ваданил абураб бакӀалъе вахъана къватӀив авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьебги бугила кӀудияб росу. Гъоб Абваила абураб бакӀ буго Маккаялда Мадиналда гьоркьоб бугеб, гьеб Абваила абураб бакӀалда аскӀобегӀан бугеб бакӀ бугила гьаб. Гьаб Абва буго аварагасул эбел хвараб бакӀал. Мадиналъ Маккалда рачӀунев, гьениб аскӀоб бугеб бакӀ бугила гьеб кӀудияб росуха. Гьениве вахъана авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, къватӀиве гьениве вахъиналъулги кӀиго жоялъе гӀоло вахъана авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьениве къватӀиве. Гьев къватӀиве вахъунаго, кинавниги мугьажиралги рукӀана цадахъ, ансариязул, ай, Мадиналъул агьлуялдаса цогӀаги асхӀаб букӀинчӀо цадахъ, Маккаялдаса гьижра рачӀарал кинавго асхӀабзаби рукӀана цадахъ. Гьев вахъана авараг къватӀиве цо гъоб торговый караван къурайшиязул Шамалдаса бачӀинаб бугеб, гъоле гъоб кквезе. Доб эл къурайшиязулха Маккаялда ругел. Гьеб цо, кӀиабилеб гъоб Ваданил абураб бакӀалда аскӀоб букӀанила Бану Дамуратила абураб тухум, къабила. Гьелгун къотӀи гьабизеги, гьелгун сулхӀ-маслахӀат гьабизеги, гьеб кӀиябго жоялъе гӀоло вахъана авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, къватӀиве гьев Ваданил абураб бакӀалъеха. 70 асхӀабги вукӀана аварагасда цадахъ гьеб гъазаваталда, гьениве къватӀиве вахъана, гъоб щиб щвечӀо хосухъе ба аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъе, гьагъаб караванха. ЩвечӀо ба, гъоб бакӀалъ къотӀи гьабуна аварагасги, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьагъаб, гъоб щиб, гьагъаб къабилалде, Бану Ламуратил абураб гьагъаб къабилалъе, гьезул бетӀерги вукӀанила Мажди бин ГӀумарил абурав чиха. Гьелгун къотӀиги гьабуна, кагъатги хъвана аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьеб къотӀиги гьабун, гьеб кагъаталда букӀанила хъван: «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, гьазал китаб, гьаб кагъат бугила, мин МухӀаммадин расулиллагьи, МухӀаммадасан, Аллагьасул аварагасасан, ли Бани Дамурат, гьеб Бану Дамуратил абураб къабилалъухъе, бианнагьум аминуна гӀала амвалигьим ва анфусигьим, гьел божараллъун рукӀинерго жидерго нафсадаги, жидерго боцӀи-малалдаги, ва анна лагьумун нусрата гӀала ман рамагьум, гьезие кумекги букӀине буго, гьезде тӀаде рачӀарав цоги тушман гьелдесде тӀаде кӀанцӀани жидер рахъалъан, ай аварагасул рахъалъанха, гьел Аллагьасул диналде рахъараб мехацани хутӀун. Гьел Аллагьасул диналде рахъинчӀогӀан мехаца, данде рахъинчӀогӀан мехаца гьезие кумек букӀине буго. Цинги, гьединго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьел ахӀараб мехаца аварагасе кумек гьабизе, гьез жавабги кьезе. Гьединаб кагъат хъванила гъозде. Гьениб байрахъги букӀана аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хъахӀаб байрахъ. Гьебги аварагасул имгӀал ХӀамзат асхӀабасухъ букӀанила. Жиндирго бакӀалъ Мадиналда аварагас тун вукӀанила имамлъун СагӀд бин ГӀубадат, радияллагьу тагӀала гӀангьу. Гьениса нахъе вачӀана авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьебги буго тӀоцебесеб аварагасул гъазават. Ваданил абураб бакӀалъе гьабураб, 15-гӀанасеб сордо бана гьеб Мадиналъ къватӀиве вахъаралдаса аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Гьелда хадуб кӀиабилеб гъазават аварагас гьабураб, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, РабигӀул аввалалъ. Гьаб букӀанха сафар моцӀалъ, гьада хадуб бачӀараб РабигӀул аввалалъ гьабунила гьаб гъазават БуватӀил абураб бакӀалъе. Гьагъабго Умайят бину Халаф, дов къурайшияв, аварагас кутакалда зарал гьабулев вукӀарав, гъов бетӀерлъуда букӀа гьабго караваналда хадуб вахъанила къватӀиве авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьеб караваналда жанивги вукӀанила къурайшиязда 100 чи. 2500 вараниги букӀанила гьениб. Гьаб кӀудияб торговый караванха. Аварагги вахъанила къватӀиве гьениве 200 асхӀабгун цадахъ. Гьебмехацаги цохӀо мугьажирунал рукӀанила, ай Мадиналъул ансариял рукӀинчӀила цадахъ. Гьеб гъазаваталдаги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, байрахъ босана, гьебги хъахӀаб букӀана. Гьебги СагӀд бину Аби Ваккасица босанила гьебмехаца, гьеб гъазаваталда гьеб байрахъха. Гьанчи гьеб знамя абухъан лъица гӀурусалъулде, гьебги букӀуна, гьебги гьеб рагъазулъе босулаанила, гьебги букӀанила цо гӀаламат, гьелдалъун лъалаанила гъо боялъул амир вугеб бакӀал. Гьагъ байрахъалда аскӀов вукӀунаха боялъул цевехъан. Гьеб букӀанила гьелъул къасдгоха байрахъалъул. Гьеб босанила, гьанибги хъахӀаб букӀанила аварагасул. Вообще-го, тӀоцебего гьеб байрахъ, гьеб боялда цадахъ босарав Ибрагьим авараг вугила, гӀалайгьиссалам. Гьесухъе хабар щванила, цо къавм бугила ЛутӀ аварагасе тӀаде кӀанцӀун. ЛутӀ авараг, аварагасул, Ибрагьим аварагасул племянник вукӀана, цо заманалда рукӀанха кӀиявго батӀа-батӀаб къавмалъ хъуритӀарав. Ва ЛутӀ аварагасе тӀаде гӀадамал кӀанцӀулел рагӀараб мехаца гьеб байрахъги босун къватӀиве вахъанила гьесие кумекалъе Ибрагьим авараг, гӀалайгьиссалам. Гьаб БуватӀил абураб гъазаваталда инаго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Мадиналда имамлъун танила СагӀд бину МугӀаз. Цоги риваяталда буго Саиб бину МазгӀун танила. ГӀусман бину МазгӀун гьав аварагасул рахьдал вацасул вацха. Гьениве БуватӀалде щванила авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьеб БуватӀил абулеб гьебги бугила, цо мегӀер бугилеб, ЯнбугӀила абулеб бакӀалда гьениб аскӀобехун бугеб, ЯнбугӀила аб добехун букӀараб бакӀалда аскӀобги мегӀер бугилехъе. Гьеб нилъеца доба бицараб доб КагӀба балеб мехаца щуго букӀане кколо, букӀана мегӀер хӀалтӀизабун гъораса ганчӀо росе КагӀбаялъе кьучӀ гьабизеха. Гьеб цояб мегӀералдаса мегӀер бугила гьале гьаб мегӀер. БуватӀила абураб мегӀерха. Гьенив анила авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, гьелебго гьагъаб гъужалда хадуб. Гьебги, гьениб гьебги щвечӀоха аварагасго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, хадуб гьениса тӀаде вуссана Мадиналде авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гъов тушмангунги дандчӀвачӀогун, ай рагъ жоги ккечӀогунха. Гьениса нахъвуссана авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама. Гьанчи хадусе гъазават гьабуна аварагас гъазватул ГӀаширатила абураб, ГӀаширатила цӀар бугеб гъазават. Гьеб уже Жумадул Ула, РабигӀул Аввалалдаги, РабигӀул Саниялдаги хадуб Жумадул Улаха, гьеб мехаца гьабунила гьабха. Гъазават аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, ай, мачи цузада кьо нилъеца рицунеб бугеб гъазават гьоркьо моцӀал гурун гьечӀоха. Гьабун лесеб, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, гьебги гьедиланго, гьагъадиланго гъоб къурайшиязул гъобго торговый караван, гьеб кквезе нияталда къватӀив вахъана авараг гъоб Шамалде инаб букӀараб. Гьаб караван букӀанила бицунаб буго къурайшияца бакӀаранила кинабниги жидерго боцӀи-мал гьеб караванго гъобе битӀизе, Маккаялда хутӀичӀила цогӀаги къурайшив я бихьинчи я чӀужугӀадан, гьелниб жаниб жедица боцӀи-мал битӀичӀеб. ХӀувайтӀиб бину ГӀабдул-ГӀузза лалу чи хутӀизегӀанха, хутӀарущинаца бицӀани данги кӀудияб гъущи букӀан лебха. 50 000 динар, гьанчи меседил манетаха, 50 000 динар букӀанила гьеб караваналда жаниб, 1000 вараниги букӀанила гьениб. Гьелда тӀад бетӀерлъун таравги Абу Суфян вукӀанила, гьелъуца вехъанха. Гьесда цадахъги вукӀанила 27, цоги риваяталда 39 чи. ВукӀанила ГӀамр бун ГӀас, жеги ислам босулед гьевги, цогиялгиха, гьелги рукӀанила цадахъ. Гьеб буго караван, гьезул торговый караван гъоб Шамалдеги ун, нахъ буссун бачӀун букӀараб аварагасухъе щвечӀебха. Гьаб цебесеб гъазаваталда, БуватӀила гъазаваталда гъове къватӀив вахъидал аварагасухъе щвечӀеб, цӀидасанги гъобе нахъе битӀулабги гьаб караванха, гьаб лаб караван торговый. Гьале гьаб именно торговый караван буго цинги хадуб Бадруялъул гъазават ккеялъе сабаблъунги ккараб караван. Гьаб ГӀаширатилавли гьанибги щвечӀо аварагасухъе, гьаб саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасухъе. Гьаб цинги хадуб нилъее Аллагьас хъуматаб Бадруялъул гъазаваталъ бицунеб бачӀунеб буго, гьаб караван буго, гьаб Бадруялъул гъазават сабаблъун ккараб караванха. Гьеб ГӀаширатилавли бакӀалъ аскӀоб букӀанила Бану Мудлиж тухум. БукӀанила гьениб, гьениве инаго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, Абу Саламат бин ГӀабдул Асад, гьев асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, танила дова Мадиналда имамлъун, гьебги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хъахӀаб барахъ босанила гьеб гъазаваталдаги жиндирго имгӀал ХӀамзат асхӀабасухъ вукӀанила гьебха. Гьелги къватӀире рахъана лъабго, 30 вараниялда, по очереди гьеб варанабадаги рекӀунха. Гьезда гьенире щведа уже ун батанеб, щиб, караван Шамалдеха. Гъоб букӀана гъоз Шамалде инеде гъоб нухаб кквезе гъоз. Гъоб гьениса уже гъоб Шамалде ун батана. Гьанчи гъоб Бадруялъул гъазават ккезе букӀун уже нахъе бачӀинаго. Гъоб дид цӀидасан авараг данде вахъина гьениб, гьебине гьениб ккезе буцин Бадруялъул гъазаватха. Гьеб Бану Мудлижалгунги гьебго аварагас гъодинабго къотӀи гьабунила. Гьадаб дол Ваданалда гьабун букӀараб гӀадилан дол Бану Ламуратгунха. Гьебго къотӀи гьелгунги гьабунила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас. Гьанже гьаб ГӀаширатилавли гьаб гъазаваталда кканила къиса гъоб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, гъов ГӀали асхӀабасе тӀокӀцӀар кьунила Абу Турабила. Абу Тураб гъоб ракьалъул эменила абураб жо гьелъул магӀна. Гьединаб тӀокӀцӀар кьуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, аварагас ГӀали асхӀабасе, аварагги ГӀаммар бин Ясирги цадахъ рукӀараб мехалъ кьижун ватана ГӀали асхӀаб ракьалда тӀадха. Гъоб гьуриги пун, гъолъ гъоб хӀуруцӀун гъван. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, ворчӀизавунила гьев жиндирго гьадин хӀетӀеги тун-тункун гъосда: «Къум, я Аба Тураб», – ила кӀиямха. «Вахъ, тӀаде вахъа, я Аба Тураб». Гьеб тӀокӀцӀар кьун гьесеха. Гъосда тӀад гъоб ракь батиялъ аварагас абураб жоха, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гъосде. ТӀаде вахъараб мехалъ аварагас абунила гьасде, ГӀали асхӀабасде: «Жинца дуе бицинебищила кинабниги халкъалда гьоркьоб бищун талихӀ къарав чи?» ТӀоцевесев вугила ГӀакъиру Накъат, СалихӀ аварагасул варани хъурав чи. Гьев вугила, кӀиабулев вугила дуда кьабизе вугев чи. Бихьизабунила аварагас кверги лъун, гьаниб кьабизе, бутӀо тӀогь бихьизабунила диланха. Дуда кьабизе вугев чи, дуда кьабун хадусан, дур мегеж белъине буго биялъ, гьадин квер лъун бихьизабуна аварагас гьабгиха ГӀали асхӀабасда. Цоги риваяталда буго, цере рукӀарал гӀадамазул бищун талихӀ къарав, салихӀ аварагас варани хъурав чи вугилан жаваб кьунила гьев, салихӀ аварагас варани хъурав чи вугила, я Аллагьасул Расул. Аварагас цӀехана цинги, ахир хадур рачӀинегиз талихӀ къарав лъалев щилав, ГӀали асхӀабас абуна лъаларила. Жиндир гьелъулъ гӀелму гьечӀила, я Аллагьасул Расул. Аварагас абуна цин дуда кьабизе вугев, гьедин бихьизабун русдаха. Гьедилан ккезеги ккана, гьебги аварагасул мугӀжизаталъа гӀаламаталдаса буха. 40-абилеб сон гьижриялъ, Рамазан моцӀалъ, Рамазан моцӀ букӀанила ГӀали асхӀаб радияллагьу тагӀала гӀангьу, цо сордоялъ кӀал, жиндирго вас ХӀасанил гъоба биччаланила ГӀали асхӀабас, цоги сордоялъ ХӀусайнил гъоба биччаланила, цоги сордоялъ ГӀабдуллагь бин ЖагӀфар, жиндирго вац ЖагӀфарил вас ГӀабдуллагьил гъоба биччаланила. Гьеб кӀал биччалеб мехалъ цо кӀиго-лъабго гьаб лукъма гурун кӀалдиги лъоларин ус ГӀали асхӀабас. Цинги гъосде абураб мехалъ, мун щай кваналаревила абун, жинде бокьун бугила Аллагьгун дандчӀвазе чехьги чӀобого букӀаго. Гьеб сордо тӀаде бачӀараб мехалъ, гьеб сордоялъул радакье жив шагьидлъизе вугев, гӀемер къватӀив вахъана ГӀали асхӀаб. Зобалалде валанила гӀемер, гьеб мехалъцаги зобалалдеги валана ГӀали асхӀабас абуна, Аллагьас гьаги гьаб бугила сордо, жинде аварагас абураб, жинде къотӀи кьун букӀараб сордо. Радакье къватӀив вахъараб мехалъ, гъоб будунас хьакги ахӀун вахъанила къватӀив машгидалде ГӀали асхӀаб, радияллагьу тагӀала гӀангьу. Дов щвараб мехалъ къамат гьабилаги абунила ГӀали асхӀабас будунасде, гьеб мехалъ гъоб какде цеве инаго ГӀабдуррахӀман бин МулжимӀ ал-Муради, гъо Мурадийила абураб къабилалъул ГӀабдуррахӀман бин МулжимӀ абулев чияс, тӀадеги кӀанцӀун, вачӀинеги вачӀун кьабуна аварагас, ГӀали асхӀабасда гьагъаб аварагас бицухъе. Гьаниб ботӀролда тӀадан кьабуна, гьеб мехалъ гӀадамал тӀаде кӀанцӀана гъов ГӀабдуррахӀманиде, тӀаде ретӀелги рехун вухьана гъов, вухьана, гъосухъ хвалченги бахъана. Гъоз абуна цинги: «Я амирал муъминин, гьесул гьеб тухумалде тӀаде, тухумалде рагъ гьабизе изну кьела жидее». Гъос абунила ГӀали асхӀабас изну кьоларила, гьев живго жанив тӀамейила, жив хвани, нужеца гьев къисасалъе чӀвайила, жив чӀаго хутӀани, жинде гьабураб ругъуналъухъ жинца гьесдаса къисас босилила. Гьев ГӀали асхӀаб гьелдаса шагьидлъанаха, накъулъана, гьев накъулъараб мехалъ ХӀасаницаги, ХӀусейницаги, гьев ГӀабдуллагь бин ЖагӀфарицаги чуранила гьев МухӀаммад бин ХӀанафият, ГӀали асхӀабасул цоги вас, цоги хъизаналдасан гьавурав. Гьевги вукӀана лъим тӀола. Гьеб мусруги жемун, какги ХӀасан имамас имамлъиги гьабун банила ГӀали асхӀабасда, къасимихъаца вукъизеги вукъанила гьев, Дарул Имаратил абураб бакӀал Куфа шагьаралда, доб ГӀиракъалда бугеб, дова вукъанила абулабго. Цоги бакӀалъ вукъанилаги абулаб буго, гьесул хобги бахчанила гъоз, гъол хавариджаца. Гьав ГӀабдуррахӀман гьесда тӀаде кӀанцӀарав чиги гъоб къосараб къокъа хавариджадаса чи вукӀана вуха. Гъоз гъоб бухъунгутӀизе бахчанила гъосул хобгила абулаб буго ГӀали асхӀабасул. Цоги риваяталда абулаб буго, гьезие вачанила вараниялдаги лъун аварагасда аскӀов вукъизе Мадиналде. Инаго, гьеб Мадиналде, гьеб Куфалдаса инаго, пурхинеги пурхун гъов варани тӀуранила. Кибе гъоб арабали цо гӀадамаз лъазе лъаларила. Гьединаб риваятги буго. Гъовгун цадахъ, ГӀали асхӀабгун цадахъ. Гьасде гъоб ругъун гъос лъураб мехалъ ГӀабдуррахӀман бин Мулжимица, гъос жиндирго ГӀали асхӀабас жиндирго вас ХӀасанги ХӀусенги ахӀанила. Гъозеги абунила кӀиясдего, жинца нужее васият гьабула Аллагьасукьа хӀинкъиялдалъун, нуж Аллагьасукьа хӀинкъа абунха. Нужеца гьаб дуниялда зулмуги гьабуге, нужги нужедаго лъалареб жоялъе гӀодуге, нужеда хӀакъикъат бичӀчӀунареб жоялъе гӀоло. Нужецаги хӀакъаб жо абе, нужги Аллагьасул нухда гьеб хӀакъаб жо абизе бадиб чӀвалев чиясул бадиб чӀваялдасаги хӀинкъуге. Хадув жиндирго МухӀаммад ибн ХӀанафиятила васасухъ валагьанила ГӀали асхӀаб. ГӀали асхӀабасги абунила, дуца ракӀалда ккураби, дир вас, дица гьав дур кӀиявго вацасе гьабураб васият. Гъос абунила, ккунила, гьеб дица дуеги гьабула гьебго васият. Дица дуеги васият гьабула, гьав дурго кӀиявго гьав вац, ХӀасани ХӀусейниги, гьел дуца кӀодо гьаре, гьезул хӀурмат гьабе. Гьел дудаса кӀудиявги руго, дуда цебе кӀудияб хӀакъги буго гьезда цебе дуца цӀунизе кколеб. Дуца цогӀаги амруги гьабуге гьелго мушавара гьабичӀого. Гьадув гъов кӀиявца ХӀасан-ХӀусейндаги абунила, дица нужееги васият гьавула гьав МухӀаммад ибн ХӀанафият, гьав нужер вац вуго, нужер инсул васги вуго, эбел батӀав вац лъахозул. Цинги нужеда лъала гьав жинде вокьулеб куцалъулгиха. Хадуб абулебго, тӀокӀаб жо ГӀали асхӀабас абичӀо, гьелда хадуб ла илагьа иллаллагьила гурониха. Шагьадатги битӀана, рухӀги бахъана ГӀали асхӀабасул, радияллагьу тагӀала гӀангьу. Хадуб гьабураб гъазават буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, Сафванила абураб гъазават. Гьабго ГӀаширатила абулеб бакӀалъа гьаб гъазаваталъ вачӀун хадусан, Мадиналда цо 10 хадуб къо гурони бачӀила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, къватӀив вахъанила гъов гъазаваталъ, Кураз бину Жабир ал-Фагьри, Фагьрила абураб тухумалъул Куразила абурав чиясда хадув вахъанила гъов, гъов Мадиналъул хӀайванал талагьун гьарун гъовсги толаругун. ХӀайванал, чӀер хӀайванги гӀиял жалгиха. Вахъана гьесда хадув гъов авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, гьев щванила кӀкӀалалъухъе, гьеб Сафванила абураб кӀкӀалалъухъе щванила гьев, гьеб гьагъа Бадруялъул кӀкӀалалда аскӀоб бугеб бакӀ бугилеб Сафванила абурабха. Гьелъцинги гьалде абула цоги Гъазвату Бадрил ула, тӀоцебесеб Бадруялъул гъазаватила. Гьаб Сафванила абураб кӀкӀал гьаб Бадруялда аскӀоб букӀиналъ. Гьаб бугила тӀоцебесеб Бадруялъул гъазаватила абулеб бакӀалха. Аварагасда кквезе кӀвечӀилавха, тӀурун-тӀурун ворчӀанила гьавха, гьав чи. Гьебмехалъ Мадиналда тун вукӀана Зайд ибн ХӀарисат имамлъун аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, гьенибги байрахъ букӀана аварагасул хъахӀа байрахъ, гьебги ГӀали асхӀабасул кодоб букӀана, радияллагьу тагӀала гӀангьу. Гьединан цоцазда хадуб гьелеб ункъабго гъазават кканила аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, уже хадуб неб гьасеццин лъе бачӀинебги Бадруялъул гъазават буго, гьеб бицинеде цебе, Аллагьас хъваматан хадусеб дарсалда уже къибла хисиялъул бицине бухъин лъеца. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.